Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un gâteau au chocolat akked la banane. Atan ussan akka rxiset. Ad teḥwiǧem daki, ddmeɣ-d, ad tdehnem sniwa, soit timdewwert, soit akkaki carré. Tewwi-yi daki rebɛa tḥebbuyin n lbanan, bɣiɣ-tent en rondelle. Attan amek i tga la rondelle. Voilà. Dehneɣ-tt, la cuisine aql-i ceɛleɣ-tt ad teḥmu. Waki tura mi t-serseɣ, mi teččur akka, tekkseɣ akka deg dis. Ad teḥwiǧem daki snat tmellalin. Ad teḥwiǧem lkas n sskeṛ, akka ur yettčaččar ara, ad as-tekksem aḍar. Ad ternum yiwet n tejɣelt la vanille. Tura ad t-nerwiɣ s ubatteur. Ma terwim akka kan ma yuɣal d amellal, ur nexluḍ akka sskeṛ d tmellalin, ad as-ternum nnefs lkas uyefk, atan ddaw akka, nnefs. Ad as-ternum nnefs lkas n zzit. Ad t-nerwiɣ tura. Ad as-d-rnuɣ nnefs lkas n kakao. Ad t-sifem. Atan acuɣer tesifem, parce que yesɛa iḥebbuyen-agi. Voilà. Ad rnuɣ ad s-d-sifeɣ yiwen n lkas n lfarina. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ. Akka, akka, akka. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n bicarbonate. Akka. Ixef n tejɣelt kan. Ad s-d-rnuɣ tura nnefs. Ṣafi, aql-i qqumeɣ-d yiwen n lkas d nnefs n lfarina. Akka i ilaq ad tili la texture-ines. Ad as-d-rnuɣ un ingrédient magique. Ad t-yerren xfif. Ad ɣ-d-teffeɣ lmuskučču xfif mliḥ mliḥ. Rǧu tura. Ad s-ternum apaki la levure. Tlaqi tuqmeɣ liwli d lfarina tuɣt. Voilà. Atan acu ara s-rnuɣ tura, ad tt-id-yessufɣen xfifet, amzun-itt, atta nnefs n lkas n waman irɣan. Ilaq ad ilin rɣan. Ilaq ad ssexten, ata, ad ten-smireɣ akka, ad ten-terwim s zzerb akka, s zzerb. Akka. Atta. Tura ad tt-smireɣ. Atan amek i yuɣal. Tura ilaq ad zmireɣ, ad smireɣ akk la pâte-agi ɣer da. Ṣeggmeɣ yakk akka. Ilaq ad tɣum yakk lbanan-agi. Voilà, tura ad tt-rreɣ ɣer lfuɣ. Tura sima yeww lgaṭu, ad d-heggiɣ la crème au chocolat ad s-uqmeɣ sufella. Ad teḥwiǧem daki lkas am daki. Ur yettčaččar ara. Uyefki. Ata akka. Les mêmes mesures yakk, yakk. Lqis n yiwen. Waki d zzit. Wayeḍ n sskeṛ. Kif kif ad ččaren yakk. Ǧǧet-ten-id rwiɣ d'abord cwiṭ. Ad d-rnuɣ daɣen lkas n kakao. Atan tura amek i d-yeffeɣ. Rniɣ-as snat tjuɣlin timeqqranin n kakao, parce que yusa-yi-d cwiya liquide. Donc, tzemrem lkas n kakao ad teččarem. Amek ad d-yas? Nettat ẓẓayet akka, une crème. Ad nuqem sufella n lgaṭu ma yeww. Attan tura tewwa, suffɣeɣ-tt-id. Ad s-d-smireɣ yakk la crème-agi sufella. Sselḥuɣ yakk akka. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad tismiḍ. Ssarameɣ ad tɛerḍem parce que bninet, telha. Aql-aɣ rxis lbanan ussan-agi. Ad yeprofiti bnadem ad isew yes, ad yuqem les gâteaux, ad t-yečč d dessert. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yismiḍ, ad tejmed cwiṭ tagi yakk ad yismiḍ netta, ad d-bḍuɣ mbeɛd amurṣu ad twalim. Atan tura semmḍet. Je l'ai garni avec des noisettes, bḍiɣ-tent en deux. Dagi uqmeɣ tlata yakk la feuille d'or. Uqmeɣ-asent akka sufella. Ad wen-d-bḍuɣ tura amurṣu. Ad wen-t-id-bḍuɣ syagi. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d amurṣu. Il est très bon. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Atan. Abanan attan ukessar. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ukessar. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.